As winter hier buite aan die somme. Good morning, bonjour, ciao. Wat even aan de taal praat hier in Italië. So, ik had gisteren niks gevlogd. Toen was geland in Italië van, ik was te moe. Maar die plek was bij blij, is beautiful ons. So, we dachten ons een week, misschien kan ik een beetje vlog. These mooie mountains en nature vibes hier, my bro. So, ik had gedacht, het gaan vaar, like old school zien ze zo, maar in Italië zien op die movies en zo, maar ja, is mooi, kijk hier, bro. Dit is mijn view. Misschien kan ik een walkie in die nature wat laten en wat, dan kan ik een beetje vlog, maar ja. Italië vlog gaan was mooi wees. Zo, die is wat week, ouwens. Hier is een klomp bicycles waar die staan, hè. Dus wat voor je bike. Move ze. In een bike. Zolang ze terugbrengt. En hij is het week. Zoals week hier volgens een honesty system. Zien ze. Ik zal eigenlijk zo'n hybrids kan doen, maar ons allemaal weten nou. Als je bike park bij je shop rijdt zo naar ketang. Dan ga je niet hebben als die terugkomt. Zie die man zo. Ja hoor, dat is het week. Matteo! Buongiorno! Collega. Alright. Ouwens. Beetje rijtje wat naar die mall toe. Ik wil net jullie van mij zien jullie wat ik zie. Oké, about now. Oké, weet je wat ik zie niet veel man. Auwee. Talen. Die lijkt zo zijn. Alright, kijk hier. Die is 30 euro's, ne? Ons kunnen we dat omhouden. Oké, 30 maal 20. Dat is wat? 30 maal 10 is 300 rand. Zo maal 20 is 600 rand. Zo, dat is 600 rand voor die game, ouwens. Moet ik het vat of wat? Wil ik trouwen of wil ik games spelen? Dat is die vraag. Dat is het dilemma wat ik moet. Elke keer als ik mij iets wil kopen, dan moet ik mezelf denken: tellen? Wil ze trouwen? Of wil ze veel game kopen? Of wil ze veel kleren kopen? Zo ja, maar trouw man. Ik smaak geen auto van mij los voor een game. Ik game is zo lekker niet. Nee, voor mij nou, ik kan ook mee bestellen ordentelijke Italiano cappuccino. Zo ja, ouwens, van nou af, als iemand voor mij koffie maakt, dan is het zo lekker. Ja, wat niet. Als ik nou niet eens naar een ga en ik mijn bicycle koop, dan ga ik rondrijden. Maar ik ken mezelf. Net één hond gaan met zagen gaan ik een bicycle weer verkopen. Van ik denk, moet je eens naar een gaat zoals Italië. Ja. Maar joh, die is lekker ouwens. Die zien als ik zo saai als ik eruit doe omdat. Zo, ik moet lekker zitten naar zoet als ik terug op reis van. Zie je man. Buongiorno! Ciao! Ciao! Ik is een local. For those of you who don't know, ik is een local hier. Je gaat maar apply voor residency zo. Al wat ik moet doen is taal leren en mijn CV aangooien. Zien ze.
Misschien kan ik kan mijn squai 4 man. Misschien kan ik met 4 zien ze. Ik maak niet toilet weekie, maar ik zal 4 mop. Scoren goed was. Zie je man? Kijk maar bro, hoe kom zal ik niet hier blijven? Ja. Kijk, hier gaan we weer groet koos. Kijk wel aan mij terug. Zoveel is het beter als met druk. Mensen groet terug. Kijk hier koos, kijk. Die antie gaan over bij mij. Allee. Buongiorno. Ah, never mind. Hij is embarrassing. Hij ligt niet. Luckily was er niemand die. Ik kan kiezen om die te delete of ik kan die unlos voor jullie maar uit te lachen. Ja, maar unlos voor jullie man. Right. Kijk hoe lekker die. Wrong turn hulle. Maar beautiful ne? Oh eens kijk jullie spy op mij. Ada check wat de donker jongens hier waar hier lopen hier. Stuur jullie voor die drones. Like ik is nou hier, ik denk ik is nou in die town. Kijk, ik ben nou hier opgegaan het, né, ouens, kijk. Maar hier is 'n ding hier om man. Ik wil mos hier ter spasie sien jy van hier so steps hier op. Bietjie te hike. So, ek wil ja linie en dan kom ek aan die moeilikheid. Kan ek hier mense bel van ek het die data en goed is al. Ek gaan maar nou net hier in die town loop. Ja, maar nou in die town loop sodat ek nou net in die moeilikheid kom hier, because ja. Maar ik smaak hier opgaan. Dat is zo. Maar ja, ik weet ook niet waar die staan. No trespassing of wat die van die signs is alles in Italian. So. Oh hey, maar kijk wel lekker nice lekker like old school vibes. Kijk, ik maak nou, né? Hier staan mensen man. Ik maak nou alsof ik nou die signs wil lees en uit wil figure want ik wil gaan. Maar eigenlijk wat ik wil doen is met een selfie hier invat, né? Maar ik wil die mensen moeten zien nie, maar nou maak ik als ik die signs lees. Ik wou even die kar om weg te gaan. Ik weet ook niet hoe ik worry wat die mensen gaan denken, but ja. Kijk hier, wanneer het jullie die goed geplukt in elkaar geschiet. Toen ik klein was, had ik pa met die met mijn brouwer die pad gespeeld. Staan maar 1 erop. Hij schiet ons elkaar met die, zoals die. Die zoet ze je gun maakt, dus vat die nee. Draai je om zo. Het is nou een double shotgun. Zien ze, dit is voor experts. Dan slaat je hem zo. Jullie weten wat ik meen. Beetje gun range zo gaan man. Die goed. Flower range. Hoe nou gemaakt? Alright guys, 10 minuten later. Die damage wat ik ga doen heb. Half per dag. Ik loop nou koos af. Ja, dan het met die fiets, jong. Ik wil nou slapen. Ik denk als dat helemaal is, die zo het lijkt. Dat is heel geloof. Ik denk als het dood gaan kon zien toe. Beautiful. Let's go. Kom eens cross hier. Praat van helemaal. Let's cross the river. Like Moses. Johan, kom eens maak soos Moses en Crossie hier. Ja, maar we stok verkeerd. Is daar nie 'n vlakter kant hier? Ja, hier is ek hierdie spoel. Kijk hier nou, back in the day toe ek en Tiffany het tyd nie begin het ons baie beach toe gegaan. En dan for some reason ons gedink is cute as ons like klippe optel. So ek gedink dit gaan cute is as ek soos gewoonlik sal iemand nou iets gekoop het hier so in Italië. As ek iets geld het, sal ek seker iets koop wat ek dink dit sal cute is as ek vir 'n klip bring uit Italië se riviere. Dis 'n klip wat of ek nou iets opskryf met cute te maak. Ek weet soms mense hulle is stupid amper so ja, die bra. Hy bring 'n klip uit Italië, het was ek al, but
Dis hoekom is die jou girlie. Okay. Dit beteken iets vir haar. Alright. Die naam wil nie bly nie. So jy gaan net die klip vas hier. Sy het my net glo, dit kom van Italië. Okay. Ek is nou dik van sukkel met die klip. Babes, ek het getry om cute te wees, maar dit weet jy nie. Seer. Amper. Sy's hoor. Jo, nee. Let's go met my. Alright babes. Sy is nog nie vir water so. Dis te swam en te vlieg. So gaan maar weer nie water gooi babes. Maar lekker swem. Geniet jou. Opa was uitgezocht. Dis wat Friesa eet en drink. Schiet je niet dood? Ja, dan schiet wel bij die Friesa se tyd. En Friesa se koel drink. Hij zoekt uit dat hij was net. Ja, wat? Ons gaan 'n bietjie na die jump toe. Ons kyk wat sê die jump bietjie. Kyk, hier is die baan. So nou moet ek net hoop die jump is oop sodat ek kan inkom en ek het nie 'n key gebring of niks nie. Maar ja, miskien kan ek 'n bietjie rugby skop ook. Alright, guys, hier is die jump. So nou gaan ons 'n bietjie so 'n bietjie ons ding doen en so aantes. En wat. Maar is man white so, 'n man moet my hier creative is. Get up, you don't wanna give up on yourself. Get up, you don't wanna Ons nog 'n klein probleempie. Ek moet nog terug cycle. In erin. Erin nie beter. Maar is alright. Ek het koue nodig en ek kry warm. Alright. Ons op pad huis toe. En erin. So laat ek gou by die huis kom. Ciao. Ouens, ons het 'n probleem, ek verdwaal. Okay? Ek is nou hier by Spar. Ek het eers verkeerd afgedraai. Ja, ek weet ek het die data nie niks. Maar okay. You know, daai is hier so ons die plek leer ken as 'n verdwaal so. Alright. Ek is pap nat gerin. Ek het die regte afdraai gekry. Kyk hier, die jump nou is naby waar ons bly. Maar omdat ek onfamilie is met die plek, né? En wanneer ek saam ander mense ry, ek moes toe wat ek moes nie nou toe. So, ek het een verkeerde draai gevat. Dus ek heel lost. Maar is eintlik letterlik net 2 of 3 minute weg. Ek weet nou waar ek is. Ek is nou finally waar ek moet wees, but yo, hy was nou funny. Ek gaan van niemand sê nie, hulle maar die vlog sien om uit te vind ek het verdwaal. Maar ja, ouens,
Nou is my adventure klaar vir vandag. En nou gaan lê. En nou gaan shower en lê. Safe. Like, comment, subscribe en wat jy ook gesoek die mekaar nou. Formaggio. Lekker Marlies. Cheese. Hey, van jou coach. Kom boetie. Wie wonder nie. So stout klonk. Ek word vir jou, man. Jy sê vir die buiten. Ja, ek word vir jou. El Delano. Ouens, die mense het 'n spa my bro. Called Euro Spa, kyk hierso. Ouens, ek het 'n probleem. Ek is nou hier in Spar. Maar en ek maak hier beard oil nou want my baard is droog. Né? Maar nou die ding is alles is in Italian my bro. Ek kan niks lees nie. So ek kan mos nie enige ding aan my baard smeer nie man. Sien nie man. Kyk hier. Wat staan hier? Huh? Sê dit. Wat? Translate jy nou die goed? Nee. Oh shit. Dis cool. Ek sê jou, né? Kon ek kry iets en dan toe. Hier is face goed vir hom. Okay, maar dis nighttime routine goedjies. Ek sê dit net. Ek dink die goed is face goed, dink ek. Ja, maar is scrubs en anders het ek. So jy nie 'n scrubby. Nou wat maak jy so like 'n Hy so. Oh, is vir hom. Ek gaan nou maar hier translate, ek gaan nou 'n ding vir hom gee om te translate man. As jy nie Coach. Ja. Dis waar. nee. Happy birthday to you. Hey. Nossa.